le désert. Du côté d'Ambabé, la terre a fait silence. Le chacal a hurlé. Le dattier se balance sur sa tige ridée. Au bord de l'Orient, les tombeaux ont parlé. Dans ces citernes vides, le désert avait soif au pied des pyramides. Et le désert a bu son outre de géants. L'Orient, l'Orient, le monde des tempêtes, la terre aux vastes cieux, la terre des prophètes, sous les pas d'un seul homme, ainsi qu'un souvenir au loin tressailli. Sinaï se réveille, et l'insecte au désert passe et prête l'oreille pour entendre germer les peuples à venir. Le clairon d'Occident, de la terre promise, a chassé l'antilope aux sources de Moïse. Le Jourdain s'en émeut, et le coursier de Job, sous le cèdre d'Aram secouant sa poussière, quand il a reconnu la fanfare guerrière, a dit encore « Allons au-devant de Jacob ». Des tirs sous ses naseaux la gloire s'est tarie. Le glaive de Lodi, qui frappe la Syrie, des prophètes hébreux a brisé les tombeaux. Les jours qu'ils ont prédits, ainsi qu'une fumée, s'exaltent triomphant de leurs cendres embaumées. Les glands de Rivoli dispersent selon leurs os. Après son long travail, comme un bœuf à l'étable, les sphinx, sans leur berger, endormis dans le sable, ont relevé la tête au désert de Boukir. Puis, voyant le retour des soldats de Cambyse, et des jours oubliés l'énigme qui se brise, sur la plage ils cherchaient le nom de l'avenir. Puis, au loin, entendez, la sentinelle appelle, et plus loin les cités qu'habite la gazelle, les puissants dieux de bronze, ou de pierre, ou de bois, et tous les peuples morts qui, dormant dans l'argile, font germer l'aloès en leur urne fragile, comme un souffle du soir répond à sa voix. Asie a salué la bannière d'Arcole. Un homme a fait un signe. Au bruit de sa parole, l'ibis de Pharaon abandonne son nid. Le temple s'est caché sous sa voûte croulante. Pour faire entrer plus vite en ses murs l'épouvante, Thèbes brise au désert ses portes de granit. Comme des lionceaux, le front penché vers terre, haletant, les canons ont léché la poussière des belles oasis. Au bord des puits lointains, le sabre de Kléber, baigné dans le mirage, a du palmier de Reb cherché le noir ombrage, et la terre attendait, aride, ses destins. C'était l'heure du jour où le dattier sommeille, où le désert s'endort en sa vie de merveille, où la fourmi s'abrite à la place des dieux, dans le temple gisant, où la nuit étincelle, où l'auteur a plié son long cou sous son aile, et la terre aspirait le calice des cieux. Or, celui dont l'épée, ainsi qu'une autre aurore, quand elle brille au Nil resplendit au Bosphore, du sommeil des vivants ne dormait déjà plus. Son œil, ardent charbon que le Simon attise, luisait dans son foyer, et son front sous la brise, comme toi pâlissait, neige du mont Taurus. Comme toi, noir nuage au flanc de la Syrie, ses noirs cheveux pendaient sur ses joues amaigries. Puis il entre au chemin où le désert l'attend. Il s'avance, il revient, il se hâte, il s'arrête. Les bras sur la poitrine et secouant la tête, il se parle tout bas, mais la terre l'entend. Entrons seuls, ô mon âme, ainsi qu'en notre gîte, en ce désert de sable où mon destin s'agite. Pour un moment, laissons en arrière de nous ce bruit que fait un nom et le monde à genoux. Ainsi qu'un vêtement qui nous gêne et nous pèse, quittons là notre gloire et luttons à notre aise. Et d'abord, dis-le-moi, pour que mes ennemis soient d'un souffle à mes pieds renversés et soumis. Que suis-je donc moi-même? Un homme ou plus qu'un homme? Un prophète? Un devin? Ce que le monde nomme un demi-dieu, je crois, qui se fait son autel de son propre débris pour un jour immortel? Peut-être plus encore. Le sais-tu, ce mystère, Jupiter Ammon?
Dieu de sable et de poussière, quand ce lieu, ce désert a vu naître et mourir, suis-je un Dieu comme toi pour périr, ou ton fils Alexandre, avec sa renommée, qui revient en sa force et cherche ta fumée. À cette heure, le monde a perdu son chemin. Il faudrait dans sa nuit le mener par la main. Depuis qu'en cet endroit où chaque pas s'efface, caché dans ma pensée, il ne voit plus ma trace. En pleurant, il s'en va du Rhin jusqu'au Nil, se mendie un maître et crie « Où donc est-il » Voici l'heure qui sonne, heure immense, infinie. Debout donc, ma fortune, et debout, mon génie. Ici, dans l'oasis, regarde autour de toi. Si quelqu'un n'a pas dit, c'est toi qui seras roi. Dans l'oasis, non pas, va, regarde en toi-même. Si tu n'y verras pas luire ton diadème. Ah, ouais, dans ma pensée, ainsi qu'en un palais, j'ai couronné mon rêve élevé sous le dais. J'ai vu là se dresser dans les flots du mirage mon fantôme de gloire et son altier naufrage. Cette voix qui gronde dans mon cœur et s'éteint, c'est donc là cette voix qu'ils appellent destin. Mais je le veux encore, je poursuis ma victoire. M'y voici, j'ai gravi la cime de l'histoire. Ce chemin va-t-il quand on y met le pied? Redescend-on jamais par le même sentier? Est-il le seul endroit où le désir s'arrête et dise « C'est assez, je suis là sur le fait ». Et puis, le lendemain, roi, consul, empereur, Charlemagne ou Cromwell, doge ou leur protecteur, de quel mot appeler ce géant de conquête qui dépasse le monde et les cieux de la tête? La servitude a pris tant de noms pour briller. De quel masque nouveau la pourrais-je habiller? Deux mondes sont ici quand tout je vois paraître. Ou Brutus, ou César, lequel vaut-il mieux être? C'est là tout le débat. Brutus, homme de bien. César, homme du monde. Il en est le lien. César n'a point d'égal. Brutus n'a point de vice. Qu'en penses-tu, mon homme? Il faut que tu choisisses. Brutus est la victime et meurt avec sa foi. César est le tyran et fait vivre sa loi. Brutus est la vertu. César est la puissance. Mon âme, achève donc et quitte la balance. Brutus est le mortel qui survit par hasard. César, le dieu sur terre. Ah, je serai César.